Nyagetari oito iga iga. Ritang'ani kabisa, allow me to say this, I'm excited that I'm meeting you again today. We met like 2 months ago, isn't it? Yeah, a number of you. Tugatwara omokutano, tukagamba. And I did promise that this will my habit. After 2 or 3 months, I'll call you, we share. It's only we wanted to have this meeting as earlier as 2. But for unforeseen circumstances, has forced us to now start late. But Rende, I'll be very brief. Morandi okoroku Elijah Obebo Randria. Korwa igoro ondandeiri sana. Ere nomwanafunzi oye mpaka narorire egasi embuya ere. Lakini ritang'ani kabisa taete mbakire mbuya mono for your prayers you have heard for the county. Mbuya mono onde ekero gwaikire ogotusaberania. Oborai obo nobokong'u unless obonene bwa Nyasaye bobe gati rioka nari torabue. Ekiagera oborai obo nebitina bioka biichire nendamwamu. Tari boigo? Egento gioka gekobuna chinguru chi'endamwamu, ebitina, na amasabo. Amen. Nimanyete nonya nese egati-gati yaito mbare ororo obwate chinkoro chindito, nkobasaba mokumia, nabatebetie ekero mokondora inche. Gose nkorarusie more chipepo, mwabwenie abanto? Ekemaene bande oborimo is okay, nkobwena bare. Mwenyorete ababo kanyari, nkorwari barenge abanto ase eng'encho baegenete, nabatebi mochanie mbe omorandi. Mocha nimbe omorandi nabo nkobaura abafuasi mwensi pi. Lakini nkobakora senior pastors mwensi ase ekanisa eyio yane. Lakini ase bono ekanisa eye yane ya siasa noo more ninu ninu chisiiro chiokwegena ase egasi yaito. Tagete ntebe iga. Tinabwate mang'ana mange rero. We are doing egento gekorokwa public participation, yaani tokogamba toteba ninki togokora ase ecounty. Na ebinto togokora ebinge baria mwachete mapema mwabirorire iga. Buna eye bono Nkabros ase etaoni yaino igaa Bosongo, epaara eye yaenge amatobe yoka. Rero twanyebekire chikabro, tari eye yoka, karibu chipaara chionsi pi, CBD, twabekire cabros. Onye kore etaoni eye you know nki togenderete gokora. Besa nchirueti ande, chibesa noo chiarenge, chibesa echi nchiri chiarenge koriegwa buna chinchugu. Chibesa echi nchiri chiarenge gokora amang'ana amakong'u etown iga iga, obonyaka obonene. Na gesaku nkiarenge koerana intwe abana baito mbare ororo, egesaku eke gese atarairana, lasima kebe ororo. But abanto bande ase engencho Begenire baikire emiaka gete batarochi. Omanyete omorandi okorokwa Obebu mbura tateba, ng'a Nyasae emiaka ere mwanyabanto nemerongo etano ebere. Eh? Mithali tisini mstari wa kumi inasema binadamu Karankorere egento eke.